Tura RSO wala zun munafek beiman asós, fari sontrasi. Ói fari sontrasi, fet foñza haramzada ól, mas céce beton lobi, ar nekkán sorir fugor fari inore doncibi. Háiyore agiyore lal gorí felabi. Ei no fari sontras? Femili munozzom goijjós, femili tanzim goijjós. Ei, bokot dahare bibinno gurub batat manúic sinós ni. Há? E Ruáingar ostro zun, nekkán sorir fugor farot garaiyós. Ostro un loile Ruáinga hodún nojuwan kun hoitta goijjós, kunir dolol? Gal no melibi. Nekkán sorir fugor far unore bor hoborostan banaiyós, kuni ól? Ruáinga nojuwanore eke kun hoitta goijjós, tura to kuni. Tura Arkanor zominot kengori zabi, tura Arkanor zomin no sinós to. Tura to mas céce betondari gulam. Tura to betondari gulam. Beçi meçi faribálla jihador nam diyore hodin batfari edde dukabazi gorodde dukabaz. RSO namor sontrasi ólore hoidde. Hare munafek dhakódde, ei sussi thíngol. RSO alekin tonzim ziba Allar woli ólor jomat iba zette millot Ruáingar muntu aiccé. Ette tura duka di diyore añárare bibinno hotá buzáli. Añáro buzílam de ói foólla. Añáro RSOr mukálefot goijjí. Tura munafek ólor hotá dóri. Etodin munafek accílam de, yar ageu munafek no accílam, ehóno munafek nái. Ei hoddin turar munafek ólor fúañra biriyore munafek accílam de, ahéri touba gorí RSOr supotar bonni. Nekkán sorir fugor faror órin uggwá raikkós na, turar ham óiye de órin cikar goron, turar ham óiye de ostro unor dumki humki diyore Ruáinga koumor fokotor foicá daháti goron, háiriya tonzimor namor uore batfar beiman ólore loi loiyore, tarfore diyore bibinno zagat boithok gorí goríyore bibinno decottún sañda fan kalekcon goron. RSOr sontrasi ól, RSOre etek goríbolla, RSOre hótom goríbolla abar sinta gorós. Arkanor far sinós ni, Arkanor zomin sinós, Arkanor rutgát sinós, kiccú no sinós. Te tura mujahid nam ká diyós? Ei fari sontrasi ól, bokot de kiyólla, hare bokot de bibinno gurufot? Hóbordar. Hare bokot de. Ham nai ar háida, tura fura zindigir itihas zani. Tura fari sontrasi zun asós, turar zindigir itihas zani, turar tonzimor itihas zani. Agor al zikka, fisor al ikka, agor guna beggune suriyet de daháti goijjó, turar de suriyet de daháti tuilló turare. Ruáinga koumor kissú ostro sostro loi faror sontrasigiri goror. Abar manúicore bokor, hon ekkán hoile dumki humki dos, ostro zonzon ani dahós. Turar ham to kun hoitta goron? Ruáinga nojuwan zara turar birudde hotá hoi unore nekkán sorir fugor faror loi zeli de kun hoitta goijjós de, tura RSO wala. RSO nam diyore, ere kun hoitta goijjós de, fura zindigi bor tura nekkán sorir fugor far unore boro hoborostan banaiyós Ruáinga nojuwanor, zara turar birudde hotá hoiye tarare kun hoitta goijjós,